Kristján Gunnar Valdimarsson, lögmaður, er sagður hafa brotið alvarlega gegn tveimur konum eftir að hann var látinn laus að morgni aðfangadags. Réttargæslumaður vill rannsókn á störfum lögreglu. Aldrei hafa fleiri þurft að verja jólunum á bráðamóttöku Landspítalans. Alltaf 30 lágu þar og biðu eftir innlögn á aðrar deildir. 10 lágu á göngum bráðamóttökunar. 12 fórust þegar farþegavél með 100 manns hrapaði skömm eftir flugtak í Kasakstan. Farþegi segir að það hafi verið martröð líkast að hrapa til jarðar. Slípirokkur var notaður til að stela flugöldum úr gámum í Kópavogi. Björgunarsveitin sem selur þá endurheimti þá í gærkvöld og endurskoða nú hvernig þeir verða geymdir. 57 börn og starfsmenn á barnaheimili í Rúmeníu fengu íslenskar lopapeysur í jólagjöf frá kennara á Húsavík. Þakklæti var henni efst í huga þegar hún sá myndir af börnunum skreyta jólatré í peysunum. Gott kvöld. Réttargæslumenn þolenda í máli Kristjáns Gunnars Valdimarssonar sem situr í gæsluvarðhaldi, grunaður frelsissviptingu, kynferðisbrot og líkamsárás, gagnrýna harðlega að hann hafi verið látinn laus að morgni aðfangadags. Hann er sakaður að hafa beitt tvær konur grófu ofbeldi á jólanótt. Fréttastofa greindi fyrst frá því í gær að karlmaður hafi verið handtekinn á heimili sínu í Vesturbæ Reykjavíkur á jólanótt vegna gruns um frelsissviptingu og kynferðisbrot. Hinn handtekni er Kristján Gunnar Valdimarsson. Hann er starfandi lögmaður, lektor við Háskóla Íslands og einn helsti skattasérfræðingur landsins. Kristján Gunnar var fyrst handtekinn á Þorláksmessu. Þá grunaður frelsissviptingu og kynferðisbrot gegn konu á þrítugsaldri. Hann var látinn laus að morgni aðfangadags en var svo aftur handtekinn á jólanótt. Þá er Kristján Gunnar sagður hafa svipt tvær aðrar konur frelsi og beitt þær grófu, líkamlegu og kynferðislegu ofbeldi. Mun önnur kvennanna hafa náð að komast í síma og gera móður sinni viðvart ofbeldið. Sem síðan kallaði á aðstóð lögreglu. Kristján Gunnar var úrskurðaður í gæsluvarðhald til sunnudags. Réttargæslumaður eins brotaþola segir málið það versta sem hún hafi fengist við. Þetta er bara hrikalegt. Þetta er í alla staði skelfilegt mál og vinnubrögð lögreglunar eru með öllu óafsakanlega í þessu. Þarna vísar saga Íri í störf lögregla á vettvangi. Mun lögregla fyrst hafa komið að heimili Kristjáns þann 22. desember en ekkert aðhafst. Kvöldið eftir segir saga Ír að lögreglan hafi einnig neitað að fara inn á heimilið en látið undan þrýstingi hennar og aðstandenda þolenda. Þetta er ekki lögum samkvæmt. Þetta er eitthvað sem þarf sko og þetta er eitthvað sem við þurfum bara sem samfélag að taka alvarlega vegna þess að það vill enginn lenda í því að sko dóttir einhvers, systir einhvers, einhver lendi í þessum aðstæðum og lögreglan bjargi ekki viðkomandi eða skýrist í leikinn. Telur þú að hengurinn að hafa ekki sérmeðferð vegna þess hver hann er? Er það ekki augljóst svar? Jú, ég bara því miður. Eins leiðilegt og mér þykir að segja það og ég bjóst aldrei við því að ég myndi segja í fjölmiðlum að einhver fengi sérmeðferð ef ég held að það sé engin mann. Hefur saga Íri farið fram á að hér að saksóknari taki störf lögregla á vettvangi til rannsóknar. Hún tekur þó fram að þeirri lögreglumenn sem fara með rannsókn málsins hafi unnið sín störf að heilindum. Það verða bara þar til gerð yfirvöld sem verða að skera orðum það hvað gerist þarna og frá hverjum þessi skipun eða sinjun á að fara inn kom, hvaðan hún kom. Það er einhver sem verður að byrja ábyrði í þessum málega mínum að það er alveg klára línur. Leifur Runnólfsson, réttargæslumaður eins brotaþola, tekur alfarið undir þessi orð sögu Íri. Hann furðar sig á því hvers vegna Kristján Gunnar var látinn laus að morgni aðfangadags og að koma hefði mátti í veg fyrir þau brot sem munu hafa verið framin á jólanótt. Alltaf 30 manns þurftu að dvelja á bráðamóttöku Landspítalans um jólin. Bæði alvarlega veikir og þeir sem þurfa að vera í einangrun bíða eftir að komast á aðrar deildir spítalans. Aldrei hafa fleiri þurft að verja jólunum á bráðamóttökunni. Flestir kjósa að verja jólunum í faðmi fjölskyldunar og vera í huguleheitum. En það er ekki allir svo hefnir. Því sumir hafa þurft að verja jólunum hér á bráðamóttöku Landspítalans. Það hafa ekki verið mjög marga komið til okkar á bráðamóttökunni, heldur undir meðalagi. Hins vegar hefa aldrei verið jafn margir hjá okkur sem hafa verið bið eftir að komast inn á sérhæfða legudeildir. 100 manns bíða á Landspítalanum eftir að komast inn á hjúkrunaheimili
og því komast sjúklingar af bráðamóttöku ekki í þau rúm. Hversu margir voru núna jólin hjá ykkur? Það var svona bilinu 20 til 30 eftir tímum dags og eftir dögum. Hafið þið pláss fyrir allt þetta fólk? Við lendum svolítið í vandræðum þetta eru svona margir af því að það eru það bil 34 pláss á þessum hluta bráðamóttökunar. Þannig að þegar eru 25 eða jafnvel 30 innlagðir sjúklingar sem þurfa að nýta þau pláss og þá er mjög fá eftir til að sinna nýjum sjúklingum. Það leiðir þá til þess að við þurfum að sinna þeim á göngum deildarinnar sem við viljum helst ekki. Það eru margir á göngunum núna? Já, það eru þó nokkur á göngunum hjá á okkur núna, kringum 10. Hvernig nú jólahaldi háttað á bráðamóttökunni? Við reynum okkur að sjálfsögðu að gera okkur dagamun og starfsfólki fer í jólavinnuföt og hérna það er boðið upp á betri mat yfir jólin. En á öðru leiti er ekki hægt að bjóða upp skoðar hefðbundi jólahald hjá okkur. Þannig að þetta er kannski ekki eitthvað sem að fólk velur sér að þurfa að leggja þarna yfir jólin? Nei, svo sannarlega ekki og auðvitað viljum við að geta boðið fólki upp á betri aðstæður heldur en þetta. Við vonumst til þess að með opnun fleiri hjúkrunarrýma núna í mars og það er breytinga sem verið er að gera með skipulagsbreytingu innan Landspítalans að við sjáum að þetta batni á næstu mánu. 12 fórust í Kasakstan í nótt þegar farþegavél með 100 manns hrapaði skömmu eftir flugtak. 50 voru flutt á sjúkrahús. Flugvélin hvarf af radar skömmu eftir flugtak. Haft er eftir fólki sem komst lífs af að vélin hafi farið að titra, síðan hafi heyrst mikill hávaði og vélin mist hæð. Hún skall á steinvegg og tveggja hæða húsi. Mikil mildi þykir að ekki hafi blossað upp eldur. Engin var í húsinu sem vélin lenti á. В это время я успел уже, я взять сотовый телефон, карман положил, туго затянул пояс свой, и самолет как-то вот чуть уклонился, вперед поехал. Уже было понятно, что сейчас уже об землю ударимся. Здесь на место происшествия видим самолет компании Big Air, вылетевший рейсом Алматы-Нур-Султан 7.20. Сейчас на месте работают сотрудники полиции города Алматы, департамента полиции Алматинской области, ДЧС города Алматы и Алматинской области. Сегодня нами на взлетно-посадочной полосе было обнаружено два последовательных касания хвостовой частью воздушного судна с интервалом 300-400 метров, то есть при взлете воздушное судно дважды задело хвостовой частью взлетно-посадочную полосу. 12 fórist í slysinu og 50 voru flutt á sjúkrahús, 12 með alvarlega áverka. Þjóðarsorg hefur verið lýst yfir í landinu. В нашу клинику было доставлено 19 пациентов, один за другим бригады скорой помощи везли. Все пациенты тяжелые, все с политравмами. Vélin var að gerðinni Fokker 100. Varaforsætisráðherra landsins sagði í dag að annaðhvort hefði slysið orðið vegna mannlegra mistaka eða tæknilegrar bilunar. Sett hefur verið á stofn sérstök nefnd sem á að rannsaka slysið. Vélin var 23 ára gömul og var flughæfni skírteini síðast endurnýjað í maí. Flugeldar sem var stolið af björgunarsveit í Kópavogi hátíðarnar komust aftur í hendur hennar í gærkvöld. Þjófarnir notuðu slípirokk til að komast inn í flugeldagám. Sjálfboðaliðar hjálparsveita skáta í Kópavogi skildu við gáma fulla af flugeldum læsta fyrir utan húsnæði sitt á aðfangadag, en sveitin hafði farið í útkall þann dag. Gengið hafði verið frá gámunum kvöldið áður. Það er ekki fyrir að morgni annars í jólum sem við erum farin að vinna aftur, sem við áttum okkur á því að það hafði verið skorið á lása og farið inn í gámana. Þjófarnir notuðu slípirokk til að brjóta upp tvo lása auk þess sem tilraun var gerð til að brjóta þann þriðja upp. Þó var aðeins stolið úr einum gámi og í honum var töluvert af skottertum en einnig rakettur. Þetta er náttúrulega fyrst og fremst sorglegt að einhver sjá sér hagi því að ræna góðgera samtökum. En áhyggjurnar snerast fyrst og fremst það að við vissum ekki hvar vörurnar voru. Það tók lögregluna ekki langan tíma að upplýsa þjófnaðinn. Strax í gærkvöld voru meintir þjófar handteknir og þýfinu var komið aftur til skila hingað í húsnæði hjálparsveita skáta í Kópavogi. Aðalsteinn segist þakklátur lögreglunni fyrir skjót viðbrögð. Og það er verið að fara yfir hvort að lægi sé með vörurnar og það er bara, við sjáum strax að það eru þrír stóru pappakassar sem eru laskaðir, sem eru fargað. Annað er bara verið að skoða og við förum ekkert
óvarlega með það. Engin merki eru að átt hafi verið við flugeldana. Undirbúningur flugeldasölunar nú á lokastigi en hún verður opnuð á morgun. Aðalsteinn segir að þetta vinnulag við geymslu flugeldana sé til að spara vinnu en það verði tekið til endurskoðunar. Þarna ekki gæsla yfir hátíðisdagana en læst og bílum lagt við og reynt að hamla öllu svona en klárlega við þurfum eitthvað að skoða okkar mál. Íbúar á Svalbarða horfa nú til umhverfisvænna lausna til að bregðast við loftslagsbreytingum. Þeir fara nú með ferðamenn á rafknúnum vélsleðum og vilja setja upp sólarrafhlöður og vindmyllur. Svalbarði nyrsta byggðaból jarðar og þar hefur meðalhitinn hækkað 9 ár í röð. Altså elektriske snöskutrar. De står lined up här. Teknologin är kommet. Noen må liksom ta det i bruk. Och så passar det väldigt gott in i Hurtigrutens satsning på bærekraft og mer miljøvennlig turisme. Det er annerledes å kjøre en elektrisk enn å kjøre en med bensin. Og mer stille, spesielt når du stopper opp og når guiden skal prate. Temperaturen på Svalbard steget med 5,6 grader i gjennomsnitt. Og til sammenligning så har det da steget 2 grader i Oslo og 0,9 grader globalt. Sånn at det er ingen andre plasser vi vet om som stiger like raskt. Og det er flere i bygjerd i baråttene ved loftslagsbreytinger av Svalbarda. Vi har tenkt å gjøre noe med det, så vi på taket her så skal vi ha solceller. Den virker ikke nå i mørkt nå, men i tillegg så er planen en sånn passelig stor vindmølle. Ástralar búan sig nú undir enn eina hitabylgina. Óttast þeir að gróðureldar sem hafa geisað í landinu síðan í október eigi eftir að breiðast enn frekar út í hitanum. Spáðir alltaf 40 stiga hita á þeim svæðum þar sem eldarnir hafa verið hvað mestir, til dæmis í nýja Suður Wales, Suður Ástralíu og Viktoríu. Yfir 100 eldar brenna núna og sá stærsti vestur á Sydney. 10 manns hafa farist í eldunum og yfir 800 hús hafa brunnið til grunna. There's extraordinary work going on with hand tool line construction, fire break upgrades. They're locking in control lines with back burning. Men and women on the ground doing really difficult work in pretty rugged country, but also being supported by aircraft in the air. Fjöldi fólks lagði leið sína í verslanir í dag. Foreldrar og börn, ömmur og afar og öll voru þau að skila og skipta jólagjöfum. Flestar verslanir voru opnaðir í dag eftir jólalokun. Margt var manninn í Kringlunni og mikið var að gera hjá kaupmönnum að taka við gjöfum sem af einhverjum ástæðum hittu ekki í mark. Ég var að skipta fennipakk í 6 skr. Norður í annan fennipakk öðru svo litinn. Og ég var að skipta sokkum í peysu. Mér fannst þetta ekki alveg flottir og mér langaði að fá eitthvað annað í staðinn. Já, mér líka, mér finnst þetta ekki nógu flott litur. Ég þau bara að fara að skipta einni gjöf sem hún átti nú þegar. Þannig að, já. Og hverju eru það að skipta og eru búin að ákveða í hvað þið ætlaði að skipta? Já, hún fekk bók, hún fær aðra bók í staðinn. Ég er að skipta þessari forláta KitchenAid hrærivél sem við búið að dreyma frá fæðingu. Og hvað ætlaði að skipta í? Sko bara annan lit, sem mosagræni var ekki alveg fyrir mig. Þannig ég verið með þennan hérna, eplarauðan. Ég er að skila íþróttu sko því ég fekk 2 eins. Og hvað, veistu hvað þú ætlar að fá í staðinn? Nei, líklega einhvern íþróttafatnað. Við erum að skipta barnafötum. Já, það sem hafði barnaleiðinni. Svo erum við að skipta kertum og hann var að minnka úrið sitt og það bara allt að gerast, sko. Og veitir hvað þið alltaf að skipta í? Nei, það ekki koma ennþá hreint. En mjög líklega, sko, hérna allavega kjólnum, barnakjólnum í náttföt á barnið. Það var víst að eiga þau. Ég fekk eitthvað maskara og langaði bara að fá annan sem ég nota alltaf. Maður svo vanafastur og svo bara eitthvað krem hérna líka sem ég skipti. Hvað með þig? Hverju varst þú að skipta? Þau sögðu mig bara að fara með sér. Ég var ekki að skipta þetta neinu. Þeir kópar sem átti að sleppa lausum en hafa verið í Búðardal undanfarin 2 ár eru nú komnir aftur í fjölskyldu og húsdýragarðinn í Reykjavík þar sem þeir komu í heiminn. Kóparnir voru fluttir í Búðardal 2017 þar sem Svavar Garðarsson tók þá að sér með það markmiði að sleppa þeim út í náttúruna í samráði við húsdýragarðinn. Samkvæmt lögum velferð dýra óheimilt að sleppa dýrum sem eru alin í haldi manna út í náttúruna. Ekki veittist undan þá að fyrir kópana 2. Og þeir voru búnir að vera hér í 2 ár og 2 mánuði og 2 daga. Það stóð aldrei til og aðstæðan var ekki gerð með það í huga að þeir dveldu svona lengi.
Fyrir vikið varð að flytja kópana aftur í húsdýragarðinn á dögunum. Þá er þessu selaævintýri hér lokið. Í selalauginni í fjölskyldu húsdýragarðinum eru nú fjórir selir og þar af einungis ein urta sem komin til ára sinna. Hinir þrír eru brimlar sem komu í heiminn í garðinum á síðustu árum. Kóparnir verða áfram í húsdýragarðinum. Ég held að í sjálfu sér væri ekkert því til fyrirstöðu og óskilsanlegt við það að sleppa kópum aftur út í náttúruna sem eru á réttum stað í sínu lífsferli til þess að bjarga sér í náttúrunni. En hins vegar þegar að kópar hafa verið geymdi lengi haldi manna og fengi þá þjónustu sem því fylgir, þá er ekki sjálfgefið að það sé að sleppa þeim aftur út í náttúrunni. Staða selsins hefur breyst frá lokum síðustu aldar þegar markvist var stefnt að því að fækka sel við landið. Núna selurinn á válista og talinn í bráðri hættu. Selveiðar voru þá nýlega bannaðar honum til verndunar. Ég held að það væri allavega mjög mikilvægt að það væri að finna einhvers konar undanþágu ákvæði. Þannig að sé hægt að leggja mat á svona mál. Fjölbýlishús á Raufarhöfn sem hingað til hefur verið einna þekktast fyrir að vera ljótt fær nú rækilega andlitslyftingu. Þetta hús sem hefur verið mikilli niðurníðslu árum saman gæti því orðið hinn mesta bæjarprýði. Það er að kamars högg og sagar hljóð frá því húsi sem í áratugi hefur verið hálgjart andlit Raufarhafnar út á við. Blokkin við aðalgötu blasir við þegar kert er inn í þorpið og er það hús sem einna mest hefur verið myndað á Raufarhöfni gegnum árin. Blokkin er því löngu orðið landsfræg fyrir útlitið. Hún stóð hálftóm árum saman og ástand hennar var orðið slæmt, en það er að breytast. Skiptum alltaf magni og innrýtingan er bara í lægi og svo framist. Fyrir tveimur árum keypti fyrirtæki í eigu fimm systkina frá Raufarhöfn blokkina og síðan þá hefur verið unnið að gagngerum endurbótum á húsinu. Þarna eru 11 íbúðir og nú eru 7 þeirra í útleigu og systkinin bjarsinn á að geta komið öllum íbúðunum út. Það er enn nokkuð í að viðgerðum ljúki en það útlit sem nú blasir við er talsvert ólíkt því sem íbúar á Raufarhöfn hafa þurft að venjast hingað til. Og nú held ég að megi fullir að blokkin á Raufarhöfn. Þessi eina sanna sem að var heldur óhjálfum á að líta verði að lokum hið glæsilegasta hús. Á nýrri rannsóknastofu rannsóknaseturs Háskóla Íslands í Bolungarvík er reynt að varpa ljósi á hegðun íslenska þorsksins og hvernig fer fyrir stofninum þegar loftslag breytist. Rannsóknastofan er nýkomin í gagnið og er eins og fullkomnasta sinnar gerðar. Þar er nú fylgst með hegðun þorskseiða í þar til gerðum búrum og grunnur lagður að því að skilja hvernig þorskurinn hagar sér í náttúrunni. Þarna getum við tekið inn mikinn fjöldafiska og við getum haft þá í þessum einstaklingsbúrum þannig að við getum séð hver er breytileikinn á milli einstaklinga innan stofnsins eða innan tegundarinnar og við getum stýrt umhverfinu mjög nákvæmlega. Það er að segja að við getum alið við mismunandi hitastig, við mismunandi seltu, við mismunandi sýrustig og við getum séð hvort að það hefur áhrif á hvernig fiskarnir hegða sér. Í íslenska þorskstofninum finnast tvær arfgerðir fiska sem hafast við í mismunandi umhverfi. Annars vegar staðbundin gerð og hins vegar fargerð sem leitar lengra eftir fæði. Lítið er vitað hvernig þessar ólíku gerðir dreifast í íslenskum sæ. Það er eins og það er mjög mikilvægt fyrir hérna fiskveiðistjórn og verndun þorskstofnin við Ísland að við séum að vernda báðar þessar fargerðir. Og þar er grundvallaratriði að við verndum uppeldisstöðvar seiða fyrir báðargerðirnar. Guðbjörg segir rannsóknina einnig mikilvæga í ljósi loftslagsbreytinga og hlýnunna sjávar og þess hvernig þorskstofninum farnist við þær breytingar. Eða er hlýnun sjávar líklegri til að hafa áhrif á aðra hvora arfgerðina og er sveigjanleiki innan þessara arfgerða til að bregðast við breytingunum. Börn og starfsmenn og barnaheimili í Rúmeníu klæddust íslenskum lopapeysum þegar þau skreyttu jólatréð í ár. Peysurnar fengu þau gjöf frá kennara á Húsavík. Guðrún Kristinsdóttir vildi gera eitt stórt góðverk á árinu og setti hún sér það markmið að prjóna lopapeysur handa starfsfólki og íbúum SOS barnaheimilis í Rúmeníu. Við litum við hjá Guðrúnu í október. Þá prjónaði hún í kapp við tíman enda vildi hún koma peysunum til skila fyrir jól. Og það hafðist því 57 peysur ásamt þvottaleiðbeiningum skiluðu sér á leiðarenda. Hi.
Fréttastofa kíkti í heimsó til Guðrunar í dag og sýndi henni myndefni sem var tekið við tilefnið. Svo kannski klæjaði myndefni sjálf. Ég átti aldrei vona að geta séð þetta svona með eigin augum. Krakkana í peysunum að leika sér og skreita jólatrið. Þetta er bara magnað. Guðrún prjónaði sjálf 45 peysur og fékk svo aðstoð við einar 12 í lokin. Þá var smá stress á lokametrunum en í ljós kom að eitthvað fór úrskeiðis í talningunni. Ég taldi tvisvar tvisvar. Alltaf stóða þannig að vantaði eina peysu. Þannig að það fyrt ég upp að henni á þriðjudagskvöldi og hún kláraðast hádegi á fimmtudag. Peysurna voru svo sendar af stað á föstudeginum. Þetta er frábært, bara dæmum hver og einn einstaklingur getur gert fyrir þá sem þurfa að þið halda. Mada, hvað er það hjálta á? Ég bara, nú klárast ég. Eftir þetta, ég búin að horfa á þetta og vita allt hvað málið en þetta. Ég bara ægilega þakklátt. Guðrún er þá hverginnar í hætt og er þegar byrja á verkefni næsta árs. Herri, ég byrja að nýta aðgangana í vellinga. Þannig allir, ég sendi þá ekki bara að ári. Svona. Og ef bætist inn á heimili þá kannski fyrir einu eða tvær lópa peysu með. Þetta verður kannski bara verkefni næstu ára. Alltaf að bæta einu og einu peysu við. Hvað veit maður? Þá veðri, það verður vestan hvassviðri sem gengur yfir austanvert landið og er gul viðvörun í gildi á Norðurlandi, Eystra, Austurlandi og Suðausturlandi. Veðri gengur niður þegar líður á nóttina og er útlit fyrir að síðustu dagar ársins verði fremur tíðinda litlir í veðri. Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur sem fer yfir horfurnar hér rétt á eftir, en fyrst skulum við sjá hvað er í íþróttum kvöldsins. Alexander Pettersson mætti sína fyrstu landsliðsæfingu í handbolta í kvöld í næstum því 4 ár. Bara frábært að sjá þessu alla stróka og gamla kalla. Keppni heimsbikarnum í alpagreinum hélt áfram eftir stutt jólafrí. Og Liverpool komið með 13 stiga forskot á toppi ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta. Íþróttir hér eftir fréttir. Það var helst í þessum fréttatíma að Kristján Gunnar Valdimarsson, lögmaður, er sagður hafa brotið alvarlega gegn tveimur konum eftir að hann var látinn laus að morgni aðfangadags. Réttargæslumaður vill rannsókn á störfum lögreglu. Aldrei hafa fleiri þurft að verja jólunum á bráðamóttöku Landspítalans. Alltaf 30 lágu þar og biðu eftir innlögn á aðrar deildir. 10 lágu á göngum bráðamóttökunar. 12 fórust þegar farþegaflugvél með 100 manns hrapaði skömm eftir flugtak í Kasakstan. Farþegi segir að það hafi verið martröð líkast að hrapa til jarðar. Slípirokkur var notaður til að stela flugeldum úr gámum í Kópavogi. Björgunarsveitin sem selur þá endurheimti þá í gærkvöld og endurskoðar nú hvernig þeir verða geymdir. 57 börn og starfsmenn á barnaheimili í Rúmeníu fengu íslenskar lopapeysur í jólagjöf frá kennara á Húsavík. Þakklæti var henni efst í huga þegar hún sá myndir af börnum skreita jólatré í peysunum. Þessum fréttatíma er lokið og það er komið í íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og svo má finna nýjustu tíðindi á vefnum ru.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.